Ie, Jimmy dwi, hanesydd a YouTuber, efo diddordeb mawr yn Llen Gwerin Cymru. Mae yna lawer o straeon Llen Gwerin wedi cael eu cyfnodi yn ardal Llanberis. Un ohonyn nhw ydy Stori y ceffyl dŵr, creadur y fyddai'n ymddangos fel ceffyl arferol, ond cyn gyntad y bydda rhywun yn ista ar ei gefno, mi fydda fo'n mynd allan i ganol y llyn ac yn plymio lawr i wylod o ac yn boddi ei farchog. Yn llyn marchlin oedd hynny'n digwydd, meddan nhw. Ond, ers talwm, o'n nhw rhywbeth hyd yn oed fwy brawychus. Gwrach. Canthrig Bwt oedd enw hi, ac roedd hi'n byw mewn ogof a dim rhyw hen wraig efo croen gwyrdd a het bigfain oedd hi. Dydy gwrachod Cymru ddim yn edrych felly, ond ma' nhw, fel gwrachod mewn llawer o straeon o dros y byd, yn gallu bod yn beryglus. Ac mae gwrach Llanberis yn beryg bywyd. Dechreuodd teuluoedd yr ardal golli plant. Un eiliad, felly nhw fod allan yn chwarae'n hapus. Ac yna, bydd am golwg ohonyn nhw. Neu oedd yn bo. Amlwg, anifeiliaid gwyllt, tylwyth teg, neu rhywbeth mwy sinister. Fod ar plant ofn Canthrig, yr hen wrach, feddyliodd neb eich hyddo hi. Oedd yr holl beth yn dirgelwch. Nes i rywun oedd yn mynd â ci am dro, neu darganfyddiad ofnadwy. Dychmygwch mynd am dro efo'ch ci o gwmpas Llanberis. A'i glywed yn cyfarth. Dychmygwch wedyn mynd draw ato fo a gweld fod o wedi dŵad o hyd i law. Llaw plentyn. Toedd y corff ddim yn bell o Gromlech, Canthrig, lle oedd ei hogof hi. A dechreuodd pobl ei ama hi'n syth. Dechreuodd trigolion o'r ardal gadw golwg arni. Be oedd hi'n neud yn yr ogof na? Yn y diwedd, aeth un o'r dynion lleol heibio, ac wrth iddo fo sleifio nes at geg yr ogof, i glywed o sŵn nath oeri ei waed o. Sŵn plentyn yn crio. Gweiddodd ar yr ach i ddod allan. Draw yn fyncw ddim byw, medden nhw, o dan Dinas y Gromlech neu Cromlech Canthrig Bwt. Ac ar ôl i Canthrig dod allan o dywyllwch yr ogof, rhithrodd y dyn ati efo cryman a thorri ei phen i ffwr a'i lladd. A dyna ddiwedd arni. A gafodd plant yr ardal lonydd wedyn. Diwedd glo hapus? Wel, ia, ella. Ond mae'n bwysig meddwl, pam fod hen ferchaid annibynnol ar gyrion cymdeithas yn cael eu portreadu fel gwrachod annifyr yng Nghymru a thu hwnt? Ond ydy? A beth sy'n fwyaf brawychus? Rhyw stori o wrach sy'n bita plant? Neu bod ofn a pharanoia cymuned yn gallu arwain at ladd rhyw hen ddynas bach diniwad?